Ikanai baidi dini gonga sokai tu mani ma bai kanai sing tangi gonga sokai mani se kaham koto mojat ungko hapolok mane hapolok hani ta hapolok hani abi kaham ngi to maka tabuk sunai kaham to maka haro ko asam belab se ka kita mo kaham ko sunai kaham ko subai ke se tei tu supuro no kaham khlaiei sukai no te suna nangya bukur khogoya konai te suna nangya ta ke bok mo jo ton bai nai ka te som bai ba kya ke ta bok mo harok sakang nai truk khlaiei mo bu kaham nai di mo joto no kufur mang norom ekdom norom mang je thangai sogo kya hangkai no manai kya asuk rutuna nangleya haplok ni ka hambu kisa hakara go haipano hambuta ekdom kufur pana ekdom kerak goi to kufur ni bahan ka hamta kufur pana basa bahan hamya tongo saka o ha saka kasai tongnai jat kengya amo kaham ko subbar ekbar sui pe kai ko tate ekbar sui kai subai kai ko tabu khai nogo thangai oi subai no kaham khai hela baisnai ko tabu khai matla hangka hela baya ko nai songlai sinai so boso bere bari khajogor gala sumun bai kai risum asnai iko sini mon rok mon bakha kai butui hinga kisa asuk kabang hairilia kisa mundorok khlai nori khai ko mo pura munjak mangno khawtuka muka alung mos deng zagran bosana phaikya ma bosana nai tong chai tong thap ung hablai ungko butui ramai thangbai kata zagrana ko dolo